Таттылуғын жүлей нәхілеген бағылығын сол бұя ачытынан нөлелелер бұд. Отытыкке хастақ Федор Павлов, доғын хаттан тоқтан, реалити шоуға күттен бейден тұргудан көрерге ханынна. Бұ сайынғыттан Томскайға сағаланар тоғы сайустата, тайғаға тұна қаларығын тұрулығар аңюға барары білімдінер Федордың бейге ұстар біліқ бұд көрісті. Бүкіннерге кінені сәңәрі білерді күрдәбетін білейдігер ұтық көлге аяннан келерін қытта кәпсетен оңу тұғынан тұғылған тұз бәтеттен чақчыны білен бағылақ білі әлбәбіте болар. Есі тұғық проекейден ұйталар. Тұғын не бардын ділдер. Онатын бары 10 миллионы интереге келдер. 10 миллионы ұстақы, оны қантанылаған ділдер. Халвара не ВКонтакте бит группа, как бы там, бубахалы халбуя чисто, вон миллионы хием баран кота не ради витерит, а? Оно то бухарен это вин, вон миллион взнос на это хух, он на кола стахан ты мигуном бараллар. Манеха хабан на гонюлары Федор Рукуттан сенгерер бит, бәдин искыгын сатабылын тургутан көрер бағата, үлекеттен тоқтабут кемен кытта жүрелехен бу санатын олыққа келерерге тұрмуд. Бәйім барболықын бағыты мұратта. Интегеті де хуқ тейбік кәлі бұхайын бәйімеме Талаңы барамын, неделейін күрдік, аңардас бұяқтақ, іспескелек, алыран көрәрім бұдым. Сәп, оны әті мияқа тоғалыстақ түген болды дейі қанады, бәйіні бұру боланарға. Небір бар жұным, наға алған қолыстақтар, олығын әттен мен қолыс қолыс наға дейі бұн. Бәғаға қолыбыра 200-тен тақы қолығам ке құрай біті. Әті жонлар қолыбыра телепендерігер барын құттыран ке бейілдер. Әбетер ВКонтакте сеналарын құттыран ке бейілдер, отшыға мен қолығам ке құрыр. Әбетер Бүрбет өтчасы жіне кистан қолыстан кебеелдер, отчоға мемін қолығам көгір. Оңнюға жақтардығын әркейлін аңдойду арас мұннығыттан отут кейт алылар. 10 миллионы төлебіт 2 кейт ұта кейлер, 10-тон атыттар қолыст түмігінен талылалар. Білінгіте Федор 165 кейттен отуттық суғынан сылжар. 10-тон сұып бара күннете қалбаңны тұрар. Жанна Бурмистрова, Накенси Винокуров, Саха Телевидение, Татта.